Lairin maiding o lining tow, nanay quite kekruna charing at the yet yadana pisik to na kongyang wan tabagum sana kuya kada punim jarido lining. Hum lang galing sin bisi ipu koi mayambu ning thawai nang asi kaujabadi akai marungi naktedo ning thawai gi pungning se khoirang khoi sawba haining daba turai rei chanba anam aha chu bagum nungai trene ipu gi wari tar ga langjaba pumba koi haibadai aduna ibudo singi sana hakta thokba thawdok libiu haina kaujabani ipu nung sida lining soibung nanayna puna khangja hoba kharadang sanana kongda hangatchek ipa ipugi wari libi gadaba oirabadi malem leida phamjage ne ipu nung sida ko lining thu nabudo khage mana thap khabagi matunda mitai poirei sana leibak se kumja taret khunta tunaning thau pande adudagi leibak ni am sangduna ning thau happy nabudogi khongesa samukondrum mana sukya yade manato na kokatuna hetta chingthei hapu leibak miyam na ningthau hapung amdri samu thadok tuna ningthau tialasi sing wail yenglasi haiduna samu thadok dedo lai ningthau adudagi di kam dawri ipu samu na nongko kharam paana satkiduna yaran pat yaukhrito angamathau mayam su samugi matun ille khara chaklaga angangama paitu mayamna kaugeng harau phaduna sannaramita samuna parap sangsin khiduna sanaduna lairiba angangu manatona kokatlaga samnamda haptuna sana konung tamna laklaga phambal thakka thangatuna angangu ningthau hapi ipu angangi mamingu paitu yamna lairami haiduna pai khomba haina thon panthoge koklen mangkhibagi wari di ipu ningtheng tapi ipu ningsingjarake thogop adu khallurga nanaina pugi Pungase kambi maiteng araban chakogum chaido thenga hin tanglum mapam ikang khangau jana maram hawyam na hukkaratuna maitai leibak talam darak maitai lanni singa maikai mari sundai nipanda khan huyen lan theng naringaida napabung pai kombagi lurendu sawi maram khulak pana kak tuna puk ipu na puna phangma pawda ahinda huran lana da yekna bana puki bal lurendo hoji phawa maram mahkhunda chairat na phadun thambi manghai da luren ne leirum khini lain tho adudi ipu hojibak lan tawdun mangsat tangi maram khul tum na hakke sana purin tap thabi go do lain tho bare pure phangbi ge pagi mangsat tangi ning birabadi nanai na pu hangat minai misol yauda Lining to the Lindy. Sing Labak Yorga, Lonam Toduna Haidiga the boy Awadi. Aidi Kanamat Lejati. Tampak Lam the Kundaba Machani. Look hard Machani. Siltan like a Pukchak, Tibalak Javani. Sana Yatangasi Haina Kumbiganido. Minai Mission Sadran Satlabadi, Soidran Angudripu. Ibudogi Tojan Lairabadi, Soiroina lining to. Aduerabadi Ipu. Angambasing Sutabiu. Kuibadi yadre ngasimak khongsalagi aduga konungdi ningthina ngak senbiramuko ipu kingnabiganu laithawai leite haiba leipak miyam khangan biganu ko ipu yaining thau nanaina pulaijari sana khongleng amdai ibudau pakhangbabu thagon nabiu ibudau sana mahibu khorambi jamna phagani ipu khoi mayamsu ibudau khoirambiramu Awan thalu lai makol miran namu pong phoklam hanjing ching hanna kunta khiba nungda lairen pakhiba salai tare phok budho nasun ngasi ipa pare tan ge haidna chacha gadori basi let na kubiu koi budho Maram kulak pagi yumda changchapam niraga lerak ibasi loidam thabum ama phakre aigi wasak asi kulak pagi masanupi asigi mateng natrabadi ngapa ngamgani haiba thajadri aina kulak pagi masanupi asibu chingnari basi achumuk oiram labadi phakraganida karigi su oiram loi maram ningol nabu
ไม่ได้ลนอสุกนิ่งที่งางงงบักนาดีไอ้นักขลักปกีมาสานปีดกิทับตุกระบบคนนาดีบัสีตัวปะไตมารามขลักปกีนามาสานปีไอ้ยินอิเซลไอ้บุอสิกปดกาวบูคารีฮันบลัยบกีNgasiti nazanna wa amatta hamseke sengna kumpiyuko ipung kari wano isal hayutasi ipung malem taipang pan pase angak panito nasan aiti ngasi miho langta thurureto kanana kanpikani taipang ngasida nupi oipiki lampi ani khak lai haito lamsin na pa yati hai pa khangna nasel ki thanung ki maisak amata hai se ke ipung ipung ki saktam asi asam pa mi mante matik maya yamna lai nasan aingon ta sengna takpi upa ipung kari wano isal ai di lukrabi masani ipung samlang koikak naripi ningol ai khoita oita pawa ngangpi kano tahoi te ko ipung phare aduri sel aina haiwa yawase mingon da haidok loi haiduna sari namung sol adu oirabadi aseng bahagi sel ipungna haipa yawa tupu mingon ta hek haito ki ninglapati koro hanpana ta pakum ta krake Haitok piro ipung ay yamna taning le ipung isel ay na nahan makay longnam tawba asengman sawun ko isel longnam tawba ay si asamba mi nakte maytay kangay tampak kiningkaw maytay ningkaw ay gi iming na saray rong bakaw nungay taba amagaloy na minay misan sadana chinglay asila ibang isel ipungki yawa tapata sumlong kanining sa ito nasal na nahan makay kamse rutre nasal po warog pikanuko lining taw nungay tripa maram atusu lagtup lakoy laytana haidok piro kapa lining taw ngay ko isel wangang kudingi ningtaw haigan ibung hayo na isel ipung kausarake Haitok piro ay yamna taning le ipung Maitay ningkaw ipa pay kumbagi lureng Singlay ba kimina kural lana da kakto na puki Maram maduna minay misan sadana tirak ibani na isan ipung ki wasita pata nasal ay ki singna pa kokle ipung na tibiri pa lurento oy patay ay koy kita laye ipung Kari harisan ipapok pa ipuna lukha thani haitana puratuna thamito ngasi phau pa lukha thatiye ipung adudi isel liwa tabad nungaire adu nahakti kamdong na khangi aina angang oiringai tako thangkal khulak pane sothe khulak pane mau khulak pane maram khulak pa ipane ahing tanglau atheng pa nongya isi hun khrapa matamta ngangna hopato tasa hopane ipung kari haina ngangna ki tamutasi khulak pa ipana hai khibati kita manunta bipa lurel ohum aswiti maitai ni thona mahimayai kanpa ihen pone maitai ni thoki lurel namma kha tuna tum bipa inung alaka eng patako mathak tuna lai atuna mitai ning thau hai pase lai makni haitana yamna kinakhiye ipung adudi isel maitai ni thoi kokle na do aingon da piro isan na piyo haiba sana lupa taret ki sanja pi ge isel ipung aiti sana lupa pamsati aina pamsapa amatang ti laye ipung matuti haitok seroita ikai dai ipung hayu ne isel
isan haibada ai ya ibudo pakhang man khang chan nahang na ai bu pok pan thau ipa gi luren pi bangam laba hayeng tampak yum lamdam jawrga laimren khamthon hake ko hin khamthon ko atiti ipung salasi miteng thoki mako ato purak lake pung lublak pa ikaw dami maca atuka isanu pikana hainu luka thake thampa may tining tawpay kompakilurel putuna lona hurantuna siyan kare singki sing mipum namak loktai asupa amampalampi entuna pangnapatalo janupi nang tiko ipanapog sa panate ay tuna ipapumiray pagko mikimi sang tuna mikogpa mihimpang ampa lain na pipa iyay ko pa sempong tentong huto na pupag ko Isel, nang cepat warga, nungan dengan ida tampak lamdam jauh nana bersaksi. Ibu, ay kong tangpa tokre, atupu potari ngay asita, kunki miyam huptarak lapati. Madu gidi thudasi sanaw, saray rongba ay niyali betang, pay beta asam manakte, ay thang asigi maming thang kawo mo kawi. Thangkum lagi hek satorak pada numit kum langgani magi mangal ubada jek na amat tamang le pangamloy ta sina khang sun hata haibadu nang jam na wana ure ngahaktan potha kisi law sidlaw sidha pham aigi khulsu khulai ani si wari ligetaw ibudo mungyam sana hakta piago kauba khagi gining thona lakngam phangam draba hingchaba maidna kauba ama maitai leipak ta ot nainana ba tharki ningthona ibudho pakhang mabu ira thoni jaduna atheng ba ingda kulai ni jaki ibudho pakhang mana leipau ena pirak paragi kangla gi awangom da leiba pokta khiden khongbanda thang khobomba khang sunata ani esi pirak pa thang ta ani esi mapandagi hingchaw do hat harga Kanglar numpa nandun thangki ngasi phawr kanglar numpa do masi lengdang lai basi karina kai bu khonjel sa mani hawjam huthar adudi san nang khar tham ai thang sak amuk tangai pikhoi pung thang to sati khikanu nungsa thi pikanu aikoina porakripa tel asina he kaukhipaga kunsa tumna mai sakani sempung asi yaipaki makhol tapada singmi sing loina pangthakani ipung singmi sing asi naksilak reto sempung asi yaipiro ipung Isel, hausikri tampak lamdam jawre, sana konung jawgudaba labdare. Ipung, mangta lairipa kung asi nanauti lahan pangamseroy.